Duek bak nanggroe tanyoe tapeugah nanggroe demokrasi. Nanggroe demokrasi nyan dalam berpolitik itu berunding di atas satu meja. Dawa-dawi ilikot. Bak mita suara, tapi 'oh teuka pakat-pakat sama. Hai soe-soe nyang tép. Tapeugah nyan tanyong biapa nyan. Peugah tok buet dan. Berarti tanyoe pih han tatem peubuet. Ha, hana jan kuikée keunan. Ha, nyang salah awai gohlom lé tapeugah. Hai syedara meutuah, bék salah neupahami bah nyan. Göt agama, meunyo hana idukung agama nyoe lé politik nyang göt, hana idukung agama nyoe lé nanggroe nyang göt keu agama, han jalan nyan. Nyan tanyoe hai droe keudroe. Karena lé geutanyoe nyoe kota santri, Bireuen nyoe kota santri, hase lah tapeugét beuet bak alon-alon nyoe, hase lah tapeugét beuet nyoe bak keudè-keudè lagèe meunan. Nyoe ya ipeugah ata nyoe kan untuk beuet. Tapi nyang watèe ka keuneuk peupeugét lé ureueng, hana soe ubah lé. Ha, meunyo teukeudi hai bi beuet, teungoh beungoh talhok. Keupeue teuma? Man ijeuet talhok barangkaho, hanjeuet. Artinya di sini boleh. Leubeh-leubeh tanyoe Aceh nyoe tabeuet lé geutanyoe nyoe lalu piak keudè. Ha, na ureueng tanyong bak lôn, "Pat beuet biak bak lapangan Poa?" "Bak lapangan beuet." "Kon." "Lalu piak keudè, meukiban di lapangan Poa?" "Kawasan lapangan Poa." "Inong teuh beuet, neujak keu Bireuen lôn peugah." Ha, nyoe na ureueng nyang teumayang-teumayang pat beuet geutanyoe. Bunoe na lôn peugah, "Hon neujak, lôn neujak na beuet kamoe siat." Ha, bak lapangan Poa. Inong teuh beuet na bundaran ataupun atap nyang geupeugét lé peumeurintah watèe nyan dan lam lalong piek keudè ka geuaspal, maka kamoe meuduek meuleueng tika inan meubeuet. Ha, 'oh watèe lheueh beuet kamoe gulong tika, kamoe tarék nyan, kamoe meurekét lom. Ha, tapi le jih ngon nyoe. Ha, teuma hana peue-peue cit. Yang penting na, artinya semuanya kan tergantung geutanyoe. Ha, ho taneuk mé, kiban cara tapeuarah. Lé peumeurintah ka lheueh geupeugét. Manfaat, nyoe keu lagèe-lagèe meunoe nyang bermanfaat. Mampu laén hana manfaat. Hai meunyo teukeudi meunyo uroe na teuh manfaat, hana até ujeuen, hana tireh. Teuh uroe tanyoe hana seuuem teuh. Ha, na manfaat, tetapi manfaat yang sebenar-benar manfaat, bermanfaat untuk agama. Jeuet tapeugét kan khanduri maulid inoe, jeuet tapeugét zikir-zikir. Hana payah lé tapeudap. Ha, dan lain sebagainya. Semoga nyang ka geupeugét nyoe, lé ureueng nyang peugét nyoe, beugeubalaskan lé Allah Taala sesuai dengan kebaikan geuh. Sesuai dengan putra nyang ka geupeugét. Man padub abéh péng teuh geupeugét, hana geupeugah bak geutanyoe. Nah, hana teupeugah, hana teupeugah. Ka hana urusan pih jak pariksa nyan.